بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الكريم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه لا لوسون جديدة موجهة لي زيلاف نتاع لا 4e année moyenne mais aussi ثانيك لي زيلاف نتاع لا 3e année. C'est une leçon plutôt très importante مهمة parce que ça va vous accompagner durant toute l'année scolaire، يعني كامل هذا العام رايحين تحتاجوها. La leçon كما راكم تشوفوا عندها comme titre la proposition subordonnée complétive. يعني اليوم راح بحول الله نتكلموا نقراو مع بعض ونفهموا واش هي la proposition subordonnée complétive. Comme première étape normalement هذه الحاجة راكم يعني شفتوها وتعرفوها. برك انا ندير ان تي رابيل شغل راح نمشي لكم غير بالعقل ان شاء الله درجة بدرجة هكذا باش تقدروا تتابعوا معايا وتقدروا تفهموا باذن الله. هكذا ما تحتاجوش تروحوا لاي جهه واحده اخرى باش تفهموا لا لوسون تاع اليوم. الحاجه اللي متاكدين منها انه لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف كما راكم تشوفوا نلقاوها في لا فراز كومبلكس. نعرفوا بلي في لا غرامير فرونسيز عندنا لي فراز عندنا زوج انواع. نتكلموا على لا فراز سامبل وعندنا لا فراز complexe. Une phrase simple ولا même en arabe نسموها الجملة البسيطة، يعني فيها un sujet un verbe وإذا تحتاج un COD وسيتو. هذه هي جملة بسيطة. La phrase complexe non. La phrase complexe نلقاو plus d'un verbe conjugué، يعني au moins un verbe conjugué. كي نقول un verbe conjugué يعني à chaque verbe son sujet. كل فعل يكون عنده le sujet نتاعو. راني نتكلم يعني على لا كومبوزيسيون، يعني التركيب تاع الجمله، مانيش نتكلم على المعنى تاعها. مثلا كي نقول ليلاف est absent parce qu'il est malade. هنايا كي نقول ليلاف شكون هو؟ على ما راني نهضر ليلاف. كي نقول ليلاف ولا اي سي لا ميم شوز. مي كي نجي نشوفوا التركيب نتاع الجمله ليلاف est malade et plutôt est absent et هو le premier verbe sujet تاعو l'élève parce qu'il est malade et ثانيك هو un deuxième verbe conjugué le sujet نتاعو c'est il. هذه هي واش معناتها à chaque verbe conjugué son sujet. كل فعل مصرف يكون عنده le sujet نتاعو ولا الفاعل نتاعو. alors la phrase complexe كما تعرفوا ولا الجملة المركبة واش هي؟ نلقاو فيها deux propositions. في لا phrase complexe كاين deux propositions. une proposition معناتها عبارة، donc فيها عبارتين. la première c'est la proposition principale أو نسموها العبارة الرئيسية. واش هي العبارة الرئيسية هذه؟ la proposition principale elle ne dépend d'aucune autre proposition. يعني سموها رئيسية باسكو هي ما تجيش تابعة لحتى عبارة واحدة أخرى ويجوا تابعين لها. بالعكس يعني كاين عبارات واحدة أخرين يجوا تابعين لها ولا خاضعين لها يتبعوها. هذه هي العبارة الرئيسية. وعندنا ثانيك لا دوزيام بروبوزيسيون اللي هي لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. alors ندير هكذا باش que ce soit plus clair. la proposition subordonnée complétive ولا نسموها العبارة التابعة. dans la proposition subordonnée complétive قلت هي العبارة التابعة لمن تابعة elle dépend de la proposition principale، يعني هي تكون تابعة للعبارة الرئيسية هذه اللي تكلمنا عليها الأولى، تجي تابعة لها. elle ne peut pas fonctionner seule، يعني وحدها ما عندها حتى معنى، ما تخدمش وحدها. elle ne peut pas fonctionner seule et elle n'est pas supprimable، يعني ما نقدرش نمحيها parce que هي une partie مهمة ولا جزء مهم من la phrase complexe هذه كاملة. elle complète le sens du verbe de la principale، على بها ما نقدروش نمحوها باسكو هي تكمل المعنى نتاع لو verbe ولا الفعل تاع لا proposition principale ولا العبارة الرئيسية. donc la proposition subordonnée تكمل
المعنى نتاع الفعل تاع العبارة الرئيسية. Elle est complément d'objet direct du verbe de la principale. هي هذه la proposition subordonnée complétive عندها الوظيفة نتاع COD يعني مفعول به للفعل نتاع العبارة الرئيسية. بون هنايا راني نتكلم فقط مي دوك نلحق ليكزامبل راح تتفهموا beaucoup plus. La proposition subordonnée complétive est introduite complétive conjonctive. Parce que شوفوا هي باش نتفهموا على حاجة la proposition subordonnée complétive فيها بزاف أنواع. مي الحاجة اللي تهمنا حنايا en quatrième année الحاجة اللي نحتاجوها هي la proposition subordonnée complétive conjonctive. يعني دايما نقولوا complétive conjonctive ولا نقولوا complétive COD. Donc complétive conjonctive est introduite par la conjonction de subordination que. يعني toujours نلقاوها تبدا هذه la proposition subordonnée complétive conjonctive تبدا دايما que. هاوليك l'exemple que vous avez vu en classe normalement اللي راهو في le manuel تاعكم le nouveau manuel تاع les 4e année. الكاهنة pensait qu'il fallait être juste. Alors toujours كي نتكلموا كي نجيو نهضروا على la phrase complexe pour la décomposer, la première des choses qu'on doit faire, c'est chercher ou bien relever ou bien retrouver les verbes. كي نقول les verbes معناتها les verbes conjugués الفعل المصرف. الكاهنة pensait qu'il fallait être juste. Alors هنايا في la phrase هذه nous avons combien de verbes conjugués؟ هاي لك عندنا penser c'est le verbe 1 وعندنا fallait un verbe conjugué numéro 2. Penser c'est le premier verbe. وين راهو le sujet نتاعو؟ هاوليك الكاهنة هو le sujet نتاع le verbe penser. Le verbe numéro 2 fallait. وين راهو le sujet نتاعو؟ هاوليك il. Alors هنايا on est d'accord بلي هذه c'est une phrase complexe يعني هي جملة مركبة فيها deux verbes conjugués et à chaque verbe son sujet. دوكا نجي نشوفوا la proposition principale وين راها و la proposition subordonnée complétive وين راها. عندنا هنايا le verbe 1 شوفوا هنايا قلنا la proposition subordonnée complétive تبدا لنا toujours que. Donc هاي لك هنايا la fin de la première proposition et le début de la deuxième proposition. Donc عندنا هنايا proposition 1 et proposition 2. هذه هي la proposition numéro 1 سموها la proposition principale parce que هي الرئيسية ما هي تابعة لحتى proposition واحدة أخرى قبلها. هاي لك ما كانش pardon. وعندنا هذه هي la deuxième proposition اللي نسموها la proposition puisque تبدا لنا بكو. هنايا ما كانش لو او باسكو عندي une majuscule plutôt une voyelle هنايا j'ai effacé le e et j'ai mis l'apostrophe. هذه نورمالمون حاجة تعرفوها. donc proposition subordonnée complétive. alors نطبقوا واش قلنا هنايا. هذه الكاهنة pensait quoi؟ الكاهنة pensait quoi؟ كي نقول الكاهنة pensait اسكو لو سونس نتاع لا بروبوزيسيون ولا العبارة هذه كامل؟ نو راهي ناقصة. pensait quoi؟ واش راهي تظن؟ واش راهي تفكر؟ pensait qu'il fallait être juste. alors هنايا j'ai posé la question quoi. كما تعرفوا كي نبوزي la question quoi je trouve le COD. donc هذه c'est une proposition subordonnée complétive conjonctive ou la COD. عندها la fonction d'un complément d'objet direct parce que j'ai posé la question quoi après le verbe de la proposition principale. على بها قلنا بلي هذه elle n'est pas supprimable et elle complète le sens du verbe de la proposition principale. كمل le verbe
Penser quoi? هذه هي la réponse نتاع la question quoi. هذه كاملة la proposition complétive عندها الدور ولا le rôle d'un complément d'objet direct. الكاهنة pensait quoi? Qu'il fallait être juste. Donc هذه ما نقدرش نفاسيها، ما نقدرش نمحيها، ما نقدرش نمسحها باسكو تكمل لنا لو سونس نتاع لو فيرب دو لا بروبوزيسيون برينسيبال. en même temps ما نقدرش نقول في اون فراز هكذا انديبوندونت يعني وحدها qu'il fallait être juste. واش هو qu'il fallait être juste؟ هذا لا بروبوزيسيون ولا العباره ما عندهاش معنى كي تكون مستقله ولا كي نديها وحدها. qu'il fallait être juste. دونك هذه تابعه لهذه. على بها قلنا elle est dépendante de la proposition principale. ان شاء الله تكون واضحه. دونك proposition principale هي الرئيسيه وهذه تابعه لها. هذه ما عندهاش معنى كي تكون وحدها وهذه ثانيك ما عندهاش معنى كي تكون وحدها. دونك هذو زوج ولا بالاحرى هذه تكمل هذه تابعه لهذه تكمل لو سونس نتاع لو فيرب دو لا بروبوزيسيون برينسيبال. نسموها بروبوزيسيون سوبوردوني باسكو تبدا لنا بكو et elle est complétive conjonctive يعني عندها le rôle تاع complément d'objet direct parce qu'elle répond à la question quoi وتكمل لنا le sujet. عندها le rôle ولا الدور نتاع COD du verbe de la proposition principale. هذا واش فيها la proposition subordonnée complétive conjonctive. Maintenant la question اللي تجي ولا اللي تابعه la partie 2 هنايا اوني كلير. هنايا ما يهمناش لو فيرب ولا لو طون تاع لو فيرب دو لا بروبوزيسيون برينسيبال مي هنايا كاين شرط يعني ما نقدرش نصرف لو فيرب دو لا بروبوزيسيون برينسيبال كيما نحب انايا. عندي شروط عندي قواعد لازم نتبعهم. لو فيرب دو لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف كونجونكتيف يجينا سوا à l'indicatif soit au subjonctif. alors هايلك وقتاش نديرو او مود انديكاتيف ووقتاش نديرو او مود سبجونكتيف. الحاجه اللي لازم تفهموا عليها شوفوا حنا اون فرونسي عندنا لي طون وعندنا ثانيك لي مود. لي طون ثلاثه عندنا لو باسي عندنا لو بريزون وعندنا لو فيتور. لي مود عندنا لانديكاتيف عندنا لو سبجونكتيف عندنا le conditionnel عندنا l'impératif. donc نفرقوا بين le temps ou le mode. par exemple le temps عندي le présent كاين le présent de l'indicatif وكاين le présent de subjonctif. alors le présent c'est un temps, l'indicatif c'est un mode. le présent du subjonctif, le présent est un temps le subjonctif c'est un mode. ان شاء الله تكون واضحه. alors وقتاش ندير le verbe de la proposition subordonnée complétive conjonctive في l'indicatif ووقتاش نديرو في le subjonctif. le verbe de la proposition subordonnée complétive est à l'indicatif يعني نديرو ولا نصرفو في l'indicatif s'il s'agit d'un verbe d'opinion. يعني هنا كي نقول il s'agit d'un verbe d'opinion راني نتكلم على le verbe de la proposition principale. donc إذا كان le verbe de la proposition principale un verbe d'opinion normalement راكم شفتوهم وتكلمنا عليهم les verbes d'opinion penser, croire, affirmer, estimer, voir. هذوك les verbes اللي نستعملهم pour exprimer mon point de vue يعني نستعملهم باش نمد الرأي نتاعي. alors إذا كان le verbe de la proposition principale un verbe d'opinion واحد من هذو ولا مجموعتهم ou de déclaration كيما dire, annoncer, déclarer. هنايا le verbe de la proposition subordonnée complétive نديرو في l'indicatif نصرفو في l'indicatif le mode indicatif. هاوليك هنا عندي un exemple. je pense que c'est l'heure de réagir. je pense que c'est l'heure de réagir. هنايا وين راهي la proposition subordonnée
plutôt la proposition principale. هايلك. Je pense. Proposition principale. وين راهو le verbe نتاعها؟ هاوليك. Pense. Penser, c'est un verbe d'opinion. Un verbe d'opinion. Donc, le verbe de la proposition subordonnée complétive conjonctive وين راهو هنايا؟ هاوليك. Et فاش راهو؟ راهو في le présent. لكم هنا proposition subordonnée complétive. هنايا راهو في le présent de l'indicatif. Le présent de l'indicatif. Parce que le verbe de la proposition principale, c'est un verbe d'opinion. هنا نشوفوا للمعنى نتاعو ما يهمناش لا كونجوغيزون تاعو. نعاود ونأكد. هذا penser أظن ولا أعتقد c'est un verbe d'opinion. Donc هنايا le verbe de la proposition subordonnée complétive راه في le présent de l'indicatif. Le verbe de la proposition subordonnée complétive يكون au subjonctif s'il s'agit d'un verbe de sentiment. Un verbe de sentiment. واش هما لي verbe de sentiment؟ يعني verbe اللي يعبر على الشعور. aimer أحب، souhaiter تمنى، craindre خاف، désirer رغبة ولا رغبة، être heureux que être peureux que ولا avoir peur que. يعني toujours نلقاو que حاجة ولا عبارة ولا plutôt فعل اللي عبر لنا على شعور sentiment. Donc هنايا le verbe de la proposition subordonnée complétive نديرو في le subjonctif. ولا يكون un verbe d'ordre يعني فعل يعبر على الأمر كما le verbe exiger ordonner يعني يأمر ولا يفرض. c'est un verbe d'ordre. ولا un verbe de volonté يعني تاع إرادة vouloir يريد. ولا une obligation هنايا falloir يعني يجب. il faut toujours كي تلقاو faut ولا fallait دائما le verbe يكون au subjonctif. ou bien كي يكون عندنا le verbe de la proposition principale un verbe d'opinion mais à la forme négative. un verbe d'opinion à la forme négative. شوفوا هنايا قلنا كي يكون عندنا un verbe d'opinion نديرو في l'indicatif. mais كي يكون في la forme négative نتاع ne pas ne jamais ne guère نديروه في subjonctif. هنايا نشرح لكم des exemples c'est mieux. l'élève souhaite qu'il réussisse au BEM. وراهي la proposition principale. هايليك proposition principale. وين راهي la proposition subordonnée complétive؟ هايليك proposition subordonnée complétive. le verbe تاع la proposition principale هاوليك souhaite c'est le verbe souhaiter. c'est un verbe de sentiment. c'est pour ça هاوليك le verbe de la proposition subordonnée complétive راني دايراتو au présent du subjonctif. réussissent réussissent elle est au subjonctif. ثانيك je peux dire l'élève est heureux. l'élève est heureux qu'il réussissent au BEM. يعني صاي l'élève donc راهو ان شاء الله كامل تنجحوا. l'élève راهو نجح في البي تاعو. alors نقولوا la phrase l'élève est heureux qu'il réussisse au BEM. je peux dire encore être ou bien avoir peur que. l'élève a peur qu'il ne réussisse pas au BEM. يعني l'élève راهو خايف إذا ما ينجحش في الBEM. l'élève a peur qu'il ne réussisse pas au BEM.
شاء الله فقط هنايا تكون واضحة بالنسبة لي فيرب دو سنتيمون تاع الشعور، لي فيرب دوردر تاع الأمر، لي فيرب دو فولونتي تاع الإرادة، ولا تاع لو دوت الشك. كي نقول باغ اكزومبل ليليف دوت كي ريوسيس او بيام راهو شك اذا ينجح، الشك لو دوت اوسي. الوغ هنايا بور نو با لوبليي لو دوت في الحقيقه ميم لو دوت هو سي ان سنتيمون ونلقاوه بزاف مستعملينه في لي لوسون تاعكم. لو فيرب انتر بارونتيز سي لو فيرب دوتي يعني يشك. الوغ كي نلقاو واحد من هاد لي فيرب سنتيمون، un verbe d'ordre, un verbe de volonté, un verbe d'opinion à la forme négative. Donc le verbe هذا نتاع la proposition subordonnée complétive يكون au subjonctif. تعطيكم هنايا un exemple على un verbe d'opinion à la forme négative. Je ne pense pas que ce soit la bonne solution. وين راهي la proposition subordonnée plutôt la proposition principale هايليك. Je ne pense pas هنايا. Je ne pense pas. هاوليك عندي le verbe de la proposition principale. هاوليك. C'est un verbe d'opinion. À l'infinitif, c'est le verbe penser. Penser. راهو à la forme négative عندي ne pas. Donc هنايا درت le verbe de la proposition subordonnée complétive. وين راهو le verbe soit. هاوليك c'est l'auxiliaire être au présent du subjonctif. راهو au subjonctif parce que عندي un verbe d'opinion à la forme négative. ان شاء الله يا ربي تكونوا فهمتوا الدرس نتاع اليوم. الوغ حاجه ناكد لكم عليها ونطلبها منكم، اذا كانت عندكم حاجه si vous avez besoin باش ندير لكم un exercice d'application على هذه، يعني je vous donne le verbe de la proposition subordonnée complétive, je vous propose un exercice. نعطيكم un exercice وين يكون le verbe de la proposition subordonnée complétive à l'infinitif entre parenthèses ونحاولوا نديروه مع بعض اسكو يكون في الانديكاتيف ولا في لو سبجونكتيف. اذا ما فهمتوش لا لوسون هذه يعني محتاجين اون ابليكاسيون ولا تطبيق، خلوها لي في الكومونتير، خلوها لي في الملاحظات في التعليقات، نديروا ان اكزرسيس عليها. ما حبيتش نديرها في لا سويت باسكو لا لوسون لا تكون طويله بزاف. دونك هنا يعني جو مو كونطونت جوست بلي زيكزامبل هذوك، اكتفيت بالامثله. نعاود ناكد اذا كنتم محتاجين باش نحط لكم اكزرسيس عليها خلوها لي مع طلباتكم مع ملاحظاتكم. نتمنى من كل قلبي انه الدرس تاع اليوم يكون واضح وسامبل ومبسط، يعني يجي في دومو ميو باش نشرحه بابسط طريقه ممكنه. يعني تلقاوه في النت، تلقاوه في يعني كنت تحوسوا عليه مي شغل اون فاصون شويه كومبليكي. انا عطيت لكم فقط واش تحتاجوا، مشيت ايتاب بار ايتاب. ان شاء الله يا ربي نكون وصلت لكم لو ميساج. نتمنى لكم في الاخير كل النجاح والتوفيق. بزاف تلاميذ اللي التحقوا بنا، وما ننساش بالمناسبه مادام ذكرتها نرحب الف ترحيب بالمشتركين الجدد اللي التحقوا بنا، تلاميذ بيان سور. ان شاء الله يا ربي تلقاو واش تحتاجوا، واش تحوسوا تفهموا هنا عندنا. ما كان دائما نقولها ما عندي حتى بروبليم، اذا كنتم محتاجين اي حاجه حطوها لي في التعليقات، اكيد راح نجاوبكم عليها في الوقت اللي يعني اللي نقدر عليه، اللي اكيد يعني بلي نجاوبكم. نتمنى لكم النجاح والتوفيق دائما. ربي يوفقكم وربي يسهل لكم. ما تنسوناش فقط دعواتكم، دعوات الخير. هذا هو. شكرا لكم على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.